Dar, assalamualaikum guys, kaget gak? Assalamualaikum ya, dari ulang. Assalamualaikum guys, jangan lupa subscribe, like, and comment, dan share. Tiga, rezeki rahmat. Udah. Ayo Bang Haji. Dia Ngukur lagi. Ini ya. Tarik lagi. Jadi itu kalau begitu set begini janggut ya langsung KO. Langsung pulang.